Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло архайдта Уӕрӕсейы энергетикӕйы министрады ӕмбырды. Амыдта йӕ министр Николай Шульгинов. Архайдтой дзы дзуапдӕттӕг хицауады федералон органты минӕвӕрттӕ, Уӕрӕсейы регионты разамонджытӕ. Уӕлдай ӕргом Сергей Меняйло аздӕхта, республикӕйы электрон тыхдӕттӕг компани кӕй аивта, уымӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Севкавказ-Энерго-йы кӕй суӕгъд кодтой, уыцы бартӕй. Ӕмӕ ныр ацы хъуыддагӕн 12 мӕйы дӕргъы дзуапп дӕтдзӕн Россети Северный Кавказ. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ раздӕры куыстуат адӕмӕн уавӕр нӕ бамбарын кодта, нал куыста, афтӕмӕй уӕддӕр цӕрджытӕй электрон тыхӕн фиддонтӕ иста. Кӕд ӕмӕ уыцы куыст хъуамӕ ӕххӕст кодтаид Россети Северный Кавказ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл цӕрджытӕм сывзӕрд фарстатӕ. Уыимӕ ма Сергей Меняйло ӕмбырды рахаста фӕндон республикӕйы энергетикӕйы объектты фыдбылызӕй бахизынӕн тренировкӕтӕ скӕнын, цӕмӕй сбӕрӕг уа ацы къабазы хӕдзарады цӕттӕдзинад хъармгӕнӕн сезонмӕ. Сергей Меняйло бабар кодта бӕрнон структурӕтӕн электрон хызӕгты хӕдзарады инвентаризаци скӕнын, цӕттӕдзинады паспорттӕ чи нӕ райса, уыдоны та фӕивар кӕнын административон ӕгъдауӕй. Я сейчас провожу, уже дал поручение провести инвентаризацию всего сетевого хозяйства республики и выявить в ходе подготовки к осенне-зимнему периоду. Николай Григорьевич, есть просьба большая. Значит, тем сетевым, я думаю, меня мои коллеги-губернаторы поддержат, тем сетевым компаниям, которые не получают паспорта готовности к осенне-зимнему периоду, ну, давайте как-то будем принимать к ним совместные меры. Не получил паспорт готовности, не подписан он, значит, не готов к осенне-зимнему периоду. И дальше уже пошли, значит, дублирующие какие-то схемы, в том числе выкуп, в том числе административные возможности, для того, чтобы их заставить или модернизировать сеть и работать на повышение надежности энергоснабжения, или выкупать у них на консолидацию в ПАО «Россеть».